الله أكبر، الله أكبر. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Хириял диналъул вацал, муъминчиясул ярагъ дугӀа бугил абун, аварагас абураб, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам. Гьанже гьеб дугӀаялъул хӀакъалъулъ цо дамакъа хабар бицине бокьун буго. Цинги Аллагьасги нилъеда амру гьабун бугелъул Къуръаналда: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ادعوني أستجب لكم. Нужеца жинда гьаре, дица нужее жаваб гьабилилан абун. Цинги гъоб дугӀа нилъеца гьарула, гьарула букӀуна, цинги дугӀа гьабула, къабул гьабуларо, щайда гъоб къабул гьабулареб? Гъолъе цинги нилъер гӀиллаби, шурутӀал щалдай руго гъоб дугӀа къабул гьабиялъе. Ялъуни Аллагьасул къотӀидай мекъаб буго, жинца гьаранани гьарарав чиясе жаваб кьелила абураб. Цинги гьагъадинал суалал раккизе бегьулъа цо-цо чиясул. Аллагьас Къуръаналда абун бугелъул гъодин сарихӀго, Аллагьасул Къуръан гьересияб букӀунаро, цинги нужеца дида гьаре, дица нужер гьараралъе жаваб кьела абун Аллагьас абун бугелъидал, нилъеца гьарула букӀаниги, цинги жаваб гьабулеб гьечӀо, цинги Аллагьас нилъер, Аллагь риидал заманалас нахъе нилъее Аллагьасул зодосан цӀадги, хасало гӀазуги къотӀунги куцалъулги, щибдай гъолъие сабаб букӀуна, цинги Аллагьас нилъеца гьарараб жо къабул гьабунгутӀиялъе. Гьанже имам Гъазалияс, къаддасаллагьу сиррагьу, рехсолеб буго дугӀаялъе, ИхӀяалда рехсолеб буго дугӀа гьабиялъе бугила анцӀго сабаб, анцӀго адаб бугила дугӀа гьабиялъул, дугӀа къабуллъизе ккани, гъолъие шартӀал гӀадин ругел жалха. ТӀоцебесеб имам Гъазалияс абулеб буго, цинги хирияб заман хал гьабун гьаризе кколила Аллагьасда. ГӀарафа къо гӀадинаб, Рамазан моцӀ гӀадинаб, рузман къо гӀадинаб, сардил лъабго бутӀа гьабун, цинги ахирисеб лъабил бутӀа гӀадинаб, радакьа гӀуж гӀадинаб, гьагъадинаб хирияб гӀужалъ гьаризе кколила дугӀа къабул гьабизе ккани цо. Цоги дугӀа гьабулеб мехалъ дугӀа гьабизе кколила кӀиабилеб абулеб буго имам Гъазалияс, жив вугев лъикӀаб хӀалалда вугеб мехалъ гьаризе кколила Аллагьасда. Мисалалъе, суждаялда вугеб мехалъ. Цинги диналъул вацгун дандчӀвараб мехалъ, Аллагьас зодоса цӀад балеб мехалъ, къамат гьабулеб мехалъ, цинги гьагъадинал цо Аллагьасде гӀагарал, Аллагьасул рахӀмат цӀоб рещтӀиналде тӀоритӀел гьабулел гӀужазда, гьагъал гӀужаздаги гьаризе бугила кколила дугӀа. Лъабабизеги имам Гъазалияс абулеб буго, гьелъул адаб бугила къиблаялде вуссун вукӀин дугӀа гьабулев чи. КӀиябго квер зодове борхиги, дугӀа гьабун лъугӀараб мехалъ гьурмада бахъиги. Хадубги абулеб буго, гъо дугӀа гьабулев чи дила жиндир гьаракьги гьитӀин гьабун, хӀелун, ракӀ бекарав, жив Аллагьасе хӀажатав чиясул гӀадинаб гьитӀинаб гьаракьалъ гьарейила Аллагьасда гъоб. Цоги абулеб буго, щуабилеб адаб бугила, гъо дугӀа гьабулеб мехалъ, хӀалица назму рекъезабизе лъугьун, лъаларелъун ругел, цинги дора-гьанир ратула гӀемерал дугӀаби нилъеда, цӀакъго хириял дугӀабила ратула цо балда хъван. Цинги пуланаб дугӀа гьабуни, пуланаб жо гьабулила хъван батула, нилъеда магӀнаго бичӀчӀулареб, цинги щиб гьарулеб бугищали лъалареб жо, цинги букӀине бегьула дугӀа. Гьедин гьечӀого нилъеда, цинги магӀнаги бичӀчӀулеб ракӀ-ракӀалъ, нилъеца кӀалалъ абулеб мехалъ, ракӀалъги цадахъ гьаризе рес бугеб магӀна бичӀчӀулеб жо гьарейилан абун. Гьанже гъоб, хасго руччаби, хасго цо дагьаб цо диналъул загӀипа гӀадинал чагӀаз цебе какараб жо гьарулеб батула. Гьанже гъоб цо пуланаб бакӀалда йиге цо чӀужу руччабазул цеяхъаналъ, цинги кинаб жо руччабаз дандбалеб, цинги руччабаз рукӀунелъул мажлисалги, цинги мавлидалги росарасаба цеяхъаби гъой гӀаданалъ, цинги цо пуланав гӀалим цо бакӀалде щвараб мехалъ, кутакалда гъой гӀадан еццун йиго гъол руччабаз гъо гӀалимасеха. Гьанже щибдай, цинги цӀех-рех гьабун буго, гьанже дугӀа гьабулила жинца гьадин, гьадин гьабулила, гьадин назму гьабулила, гьадин зикри бачунила абураб мехалъ, дуца дугӀа кин гьабулищали, дугӀа гьабейила хӀалбихьизе цӀехун буха гъо гӀалимас гъолдаха. Гьанже гъол гьарулеб батун буго: «اللهم زوجني من الحور العين», – абун. Гьанже гъоб жоялъул магӀна Гъолда щиб халалъ дугӀани хъван батараб хирияб дугӀа бугилан абураб буго, гъолъ магӀна буха жиндие алжаналда хӀурул гӀинзабазда чӀужу кьейилан абураб. ЧӀужугӀаданалъ гьарулеб. Гьагъадинаб нилъеда магӀна бичӀчӀулареб жо гьаричӀого, БетӀергьанасда ракӀ-ракӀалъ ракӀги кӀалги цадахъ рекъон, цинги нилъеда бичӀчӀулеб магӀарул мацӀалда букӀаниги, бичӀчӀулеб дугӀа буго бищун хирияб дугӀа. Хадубги гьагъаб дугӀа гьабиялъул адабалдаса имам Гъазалияс бицунеб буго, Аллагьасде ракӀ хӀелун, ракӀ беккун вукӀин, Аллагьас дугӀаялъе жаваб гьабиялде хьул цадахъ букӀин. Аллагьас абун бугелъидал гъодин гьарани дугӀаялъе жаваб гьабилилан абун. Гьадин хьул цадахъ букӀин. Аллагьас абулеб буго нилъеда: «УдгӀу раббакум тадарругӀан ва хуфиятан». Нужеца Аллагьасда гьарейила, ракӀ-ракӀалъ ракӀ беккун, балъго гӀадамазда рагӀулареб куцалда гьарейила абун. Гьанже хадубги буго, цинги гъоб жинца гьараралъун бугеб жоялъе жаваб щолелъе ракӀчӀей букӀин гъосул. Цинги щай Аллагьасда гьарун бугила Иблисалъ, Аллагьас рахӀматалдаса бачахъизе бачахъун рикӀкӀад гьабураб мехалъ, цинги дуца жиндие цо къиямасеб къо чӀезегӀан гӀумру гӀаги кьеха, дуца дун къосизабуралъул гьав Адамие сужда тунилан абун, цо къиямасеб къо чӀезегӀан гӀумру гӀаги кье, БетӀергьан Аллагь, жиндие гьарун бугила Аллагьасда гъоб Иблисалъха. Гъолъигицин жаваб гьабун бугила Аллагьас. Бищун жинца бижараб махлукъаталъул квешаб жо, гъолъигицин жаваб гьабун бугелъидал БетӀергьанас, жиндиеги жаваб гьабулеб батилин БетӀергьанас абун, гьагъадинаб Аллагьасе хьул, рекӀел ракӀчӀей тӀалабги букӀине ккелила чияс дугӀа гьабулеб мехалъ. Гьанже хадусебги абулеб буго имам Гъазалияс, гъов дугӀа гьабулев чияс дугӀа хӀелун, такрар гьабун, тӀачӀун гьарулеб букӀине ккелила. Цо нухалъ гьарун, цо нухалъ гьабун дугӀа, жаваб щолеб гьечӀилан абун течӀого, нахъо-нахъо гьарун, бищун дагьа лъабго нухалъниги цинги такрар гьабизе ккелила. Хадубги гъолъул адабалдаса бугила жиндие жаваб хӀинцаблъун бихьунгутӀи. Гьарулеб буго дица Аллагьасда, гьараниги Аллагьас жаваб гьабулеб гьечӀилан абураб игӀтикъад рекӀелъ букӀунгутӀи. Цинги гъов Аллагьас гьарараб дугӀаялъе кидал гьабунги жаваб гьабичӀого толарила. Цинги хадусебги дугӀаялъул шартӀалдаса буго, цинги жинца гъоб дугӀа байбихьиги тӀубайги Аллагь рехсиялдалъун гьабизе. Кин? Цин «АлхӀамдулиллагьи раббил» абун, хадув аварагасде салат битӀун. Гьанже гъоб аварагасде салат битӀиялъул цоги-цогидал гӀамалал цинги гъоб ният бацӀцӀалъиялда барал ругелъул къабул гьаби. Аллагьасе гӀоло гьабураб гурого цогидаб гӀамал къабул гьабулеб гьечӀо Аллагьас. Амма аварагасде салат битӀи, аварагасул хӀурмат гьабун, рихьдае гӀололила къасд гьабунаниги рихьдае лъугьунарила гъоб, аварагасул хӀурмат гьабун, къабул гьабулила Аллагьас. Гьанже гъоб дугӀаялда цебеги аварагасде салат битӀун, хадубги аварагасде салат битӀараб мехалъ, цебе, хадуб щаклъи гьечӀого къабул гьабулеб салат бугелъидалила, цебе хадуб бугеб жоги къабул гьабун, бакьулъ бугеб жого къабул гьабичӀого тезе Аллагь нечолила. Цебе хадуб салат битӀейилав дугӀаялда. Хадубги абулеб буго, бищун кӀвар бугелъун бугеб гьеб цинги адабазул, гьелъул шурутӀаздаса бугила, абулеб имам Гъазалияс, жинца тавбуги гьабун, чияр хӀакъалги нахъе кьун, Аллагьасдеги вуссун, мунагьалдаса вацӀцӀад вукӀун гьари Аллагьасда дугӀа. Гьеб жо бугоха, нилъехъ балагьараб мехалъ, нилъер гьоркьоб биччан кколелъун бугеб шартӀ буго гьеб. Цинги гъодинлъидал гъоб цоги абулеб буго, гъоб дугӀаялъул шартӀалдаса бугила, цинги «ан якуна матӀгӀамугьу хӀалалан», ургьиб хӀалалаб тӀагӀам букӀинги. Ургьибги хӀалалаб тӀагӀам букӀине кколеб буго, чияр хӀакъалги рецӀун букӀине кколеб буго Аллагьасда, цинги гьагъадин гьарараб жо, цинги Аллагьас къабул гьабулеб буго. Гьанже гъодин къабул гьабулелъиялде тӀоритӀел гьабулеб аварагасда бицараб цо хӀадис буго, диналъул вацал, цо гӀенеккаха нуж. Жабир ибн ГӀабдуллагь абулев аварагасул асхӀабас бицунеб буго, цо къоялъ аварагас абунила, къиямасеб къоялъ Аллагьас цинги ахӀизеги ахӀун, жиндирго лагъ жинда цеве эхетизавулила. Аллагьас абулила гъосда: «Ле, дир лагъил, жинца дуда абун букӀинчӀищин, дугӀа гьабейил, жинда гьарейил абун. Гьаранани къабул гьабунил абун, гьабилил абун къотӀиги гьабун букӀинчӀищин жинца дуе? Дуца жинда дугӀа гьабун гьаранищиха, дир лагъил?» гьикъулеб БетӀергьанас нилъеда. Цинги гъов лагъас абулила: «НагӀам, я Рабб, гьарана, БетӀергьан Аллагьил», абун. Цинги дуца гьараралъун бугеб, цинги дуца дида гьараралъун бугеб жоялъе дица жаваб кьечӀого толарелъул, цинги кинха букӀараб эбила абунила Аллагьас. Цинги гъос абулила, цинги дица, дуца дида пуланаб жо гьарана, Гьединлъидал дица дуе пуланаб жо кьуна дуниялалдаго. Пуланалъун бугеб жо гьарараб мехалъ, пуланаб балагь дуца гьарараб гуребги, нилъеца цо пуланаб хасаб жо гьарараб мехалъ, гъоб хасаб жо гуребги, гъолдасаги дуе маслахӀат бугеб пуланаб балагь нахъе чӀван, пуланаб нигӀмат кьун, дуца гьарараб гуребги, дуца цо пуланаб жо гьарараб мехалъ, пуланаб гъолда данбитӀун цогидаб лъикӀлъи кьун, яхълъун цо пуланаб балагь нахъе босунги букӀанила дица дуе, рехсон абулила Аллагьас. Гьанже хадуб абулила Аллагьас гъосда, цинги, босанаха, БетӀергьан Аллагь, дуца дида тӀаса гьадинаб жо нахъе. Гъос абулила, дица дуе дуниялалда кьун букӀана гьеб пуланаб къоялъ гьарараб жоялъухъ. Цинги пуланалъун бугеб жо дуца гьарараб мехалъ, амма дуда элъул жаваб, элъухъ данбитӀун жо щвечӀоха дуе абун. Гьеб мехалъ абулила гъов лагъас, щвечӀоха, БетӀергьан Аллагь, дица пуланаб жо гьарана, цинги гьеб жоялъухъ щвечӀо, цинги дин дие жавабайил абун. Гьеб мехалъ абулила Аллагьас гъосда, إني ادخرتها لك في الجنة كذا وكذا. Дуца гьеб пуланаб къоялъ гьарун букӀараб жоялъул жаваб гьаби, алжаналда дуе пуланабги, пуланабги нигӀмат кьеялъе гӀоло жаваб гьабичӀого тун букӀана. Ахираталда кьезе тун букӀана дица дуе гъоб. Цинги, ودعوتني في حاجة أن أقضيها لك في يوم كذا فقضيتها. Цо пуланаб жо гьарараб мехалъ дуниялалдаго кьун букӀана. Цинги букӀинчӀищил абун. Гьеб мехалъ абулила, гъос абулила, ахиралда хъвалеб буго, халатаб хӀадис буго, гъос абулила Аллагьасда, я БетӀергьан Аллагь, дуца дие дир киналниги дугӀаби дуниялалда жаваб кьечӀого, ахираталда кьезе гӀаги тун рукӀанищин, алжаналда кьезе гӀаги тун рукӀанищин дуца жиндие. ЖужахӀалъул балагь нахъе босун, алжаналда жаниб цинги даража цӀикӀкӀинабун, алжаналда нигӀматал цӀикӀкӀинабун гьедин кьезе гӀаги тун букӀаранищин, гьедин бокьилаанин жиндие жакъа. Гъос абулеб буго, Аллагьасда цевеги щвараб, ахираталда щвараб доб Аллагьасул гурхӀел цӀобги рахӀматги гурого пайда гьабуларелъи бихьараб мехалъ, гъос абулеб буго, дуца жинца гьарарабщинаб жоялъе жаваб, цинги ахираталда кьезе гӀаги тун букӀаранищил абун. Цоги аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, хӀадисалда буго, бищун кутакалда чиясе дава гьабулеб дугӀайила щиб бугел бахчулеб буго аварагас нилъеда. عن النبي صلى الله عليه وسلم, аварагас бицунеб буго, دعوة الرجل لأخيه, чияс жиндир бусурманав диналъул вацасе гьабураб лъикӀаб дугӀа, بظهر الغيب, балъго гъосдаги лъазе биччачӀого, تعدل 70 دعوة مستجابة, 70 къабулаб дугӀаялъул даражалда букӀуна гъов. Гьанже, ويوكل الله ملكا, Аллагьас вакилги гьавулила гъосе малаик, يقول, жинца абизе амин абун. آمين ولك مثل ذلك، مثل ما دعوت. Къабул гьабеги дуца гьев дур диналъул вацасе гьарараб дугӀа. Эб дуца эсе гьараралда релълъараб жо дуеги кьеги абун гьаризе Аллагьас малаик вакил гьавулила эсе. 70 къабулаб дугӀаялъул даражалда бахунеб буго диналъул вацасе гьабуралъун бугеб дугӀа. Нилъеца пикри гьабе гьанже, нилъеца лъица гьабулеб нилъер диналъул вацасе дугӀа? Нилъерго диналъул вацасе яли киса гьабулеб, нилъерго рокъор ругел лъималазе гьабулеб гьечӀо нилъеца дугӀа. Нилъер лъималазул цинги гьарараб жоги дуниявияб гуро, ухравияб жого нилъеца гьарулего гьечӀел абизе бегьула. Цинги гьеб нилъее щвезе бокьараб жо абулеб буго нилъер аварагас, диналъул вацасе гьарейила. Гьанже цоги аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, أسرع الدعاء إجابة, бищун хехго жаваб гьабулеб дугӀа бугила, دعوة غائب لغائب, жинда аскӀовго гьечӀеб рикӀкӀад вугев чиясе диналъул вацас гьабураб дугӀа. Хадубги абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, лъабго дугӀа бугила жиб къабулаб, къабул гьабичӀого толареб, щаклъи гьечӀого къабул гьабулелъун бугеб лъабго дугӀа бугила. دعوة المسافر, сапаралда вугев, гӀасияб гуреб, хӀалалаб сапаралда вугев чияс гьабураб мусафирасул дугӀаги къабул гьабулила Аллагьас, цо. ودعوة المظلوم, цо чиясда тӀад зулму гьабунани, жинда тӀад зулму гьабурав чиясул, капурав вукӀаниги, жинда тӀад зулму гьабурав чиясулги дугӀа къабул гьабулила. Гьединлъидал чияда тӀад зулму гьабиялдаса цӀунизе кколел нилъ. Хадуб лъабабилеги, ودعوة الوالد لولده, инсуца лъимадуе, эбелалъ лъимадуе гьабураб дугӀа, гьебги къабул гьабулила щаклъи гьечӀого. Гьанже нилъ рукӀуна лъимал квешалъ лъугьунел ругила абун, лъимал хъизан-рукъалде руссун гьечӀила абун, лъималаз анаша бухӀулеб буго, лъималаз цинги гьекъолеб буго, лъималазул магӀишат данде битӀун гьечӀила абун рукӀуна нилъ. Нилъ бараб рукӀуна гъол лъикӀлъи, гъозие гъол данде битӀин, гъозда баракат лъей. ДугӀа гьабизе кколеб нилъ гъозие. Цоги хӀадисалда абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, лъабго дугӀа бугила Аллагьас жиб къабул, нахъе чӀвачӀого къабул гьабизе тӀаде босараб. دعوة الصائم حتى يفطر. КӀал ккурав чиясул дугӀа къабул гьабизе тӀаде босун бугила Аллагьас кӀал биччазегӀан. والمظلوم حتى ينتصر. Жинда чияца зулму гьабурав чиясул дугӀаги къабул гьабизе тӀаде босун бугила Аллагьас, гъосул зулму гъосда тӀаса босизегӀан. Цинги, والمسافر حتى يرجع, Сапаралдаса нахъвуссегӀан сапаралда вугев чиясулги дугӀа къабул гьабизе тӀаде вуссун вугин Аллагьас. Хадубги аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, цоги хӀадисалда: «ДагӀватул валиди ли валадигьи», инсуца жиндир лъимадуе гьабулеб дугӀа, «мислу дугӀаин набийи, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, ли умматигьи», аварагас умматалъе гьабураб дугӀаялда релълъараб жо бугила. Ай, къабул дугӀа, аварагас дугӀа къабул гьабичӀого толеби? Аварагасул дугӀа бугоха, щаклъи гьечӀого къабул гьабулеб жо. Аварагасул къотӀиги къабул гьабулеб жо. Аварагас МухӀаммадил умматалъул чиясе къотӀи гьабунани, ахираталда дуе Аллагьас пуланаб жо кьелил абун, Аллагьас аварагасул бакӀалда чӀун гьаб къотӀи тӀубала. Цинги аварагасул гӀадинаб къабулаб, щаклъи гьечӀеб дугӀа бугила лъимадуе эбел-инсуца гьабулеб дугӀа. Гьагъаб дугӀаялдаса нилъ гъафуллъизе бегьуларо, диналъул вацал. Нилъеца лъималазе тарбияги кьезе къваригӀун буго, гъозие цинги дугӀаги гьабизе къваригӀун буго, гъол лъикӀалъ лъугьине бокьани. Нилъер цониги чи вукӀунаро нилъ хвараб мехалъ, цинги нилъер лъималазул дугӀа-алхӀамги хадуб бачӀунеб, садакъа-хайратги хадуб бачӀине бокьуларев цониги чи вукӀунаро, вукӀине ресги гьечӀо гӀакълу бугев чиясул. Гьанже гъол гъодин рукӀине кканани, гъоб нилъеда бараб буго, диналъул вацал. Къуръан-хӀадисалъ гьедин абулеб буго, нилъеда бараб бугилан абулеб буго, нилъ гьесарулго гьелде. Цинги кин, цо хӀадисалда абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, цинги чи хвараб мехалъ гъосул гӀамал къотӀун кколила лъабго рахъалъа хутӀизегӀан. Гъос гьабун таралъунги билълъунеб садакъа, бахъараб нух, бахъараб лъим, бараб мажгит, цинги гъоб чӀараб гъветӀ, гьагъадинаб жо. Цинги гӀилмун янтафигӀу бигьи, гъос малъун таралъун бугеб гӀилму, жиндирасдаго малъаниги, чиярасда малъаниги, хъван тӀухьдул рукӀаниги, гьелдасаги босулила, цинги гьебги нахъаса къотӀичӀого бачӀунеб букӀунила гьесда хадуб. Цинги, ва валадун салихӀун ядгӀу лагьу, ас тарбияги кьун, лъикӀаб квешабги малъун, нахъе таралъун ругел лъикӀаб лъимер асие дугӀа гьабулеб. Гьагъабги абулеб буго. Гьанже эбел-инсул дугӀа лъималдуе щаклъи гьечӀого къабул гьабулеб бугилаги абулеб буго. Цинги Аллагьас нилъедаги абулеб буго тӀаде жоялъе: «Ле, иман лъурал, Аллагь, аварагасда божулел гӀадамал дила, нуж дила, нужеца нужгоги нужер агьлу-хъизамалги жужахӀалъул цӀаялдаса цӀунейилан», – абун. Кин гъол цӀунилел? ЖужахӀалъул цӀаялдаса цӀунейилан нужеца Аллагь, аварагасул амруялда нужеца гӀамал гьабиялдалъун, гӀамал гьабизе гъол лъимал-хъизамал куциялдалъун, кӀалалъ малъун гуреб, черхалъ гьабун ругьун гьариялдалъун, гъодин гьабейилан абун. Гьанже нилъеца гъодин гьабулеб бугищали пикри гьабеха. Цинги пикри гьабе, мисалда, ХӀебда бищун кӀудияблъун бугеб школа буго, росу буго ХӀебда, гьаза жани население бугеб, мадрасалде ясазулги васазулги хӀисаб гьараб мехалъ, цинги щуго бутӀаги гьабун, цо бутӀаялде бахун гьечӀо мадрасалде рачӀунел чагӀи. Гьанже гъол рачӀаразулги эбел-инсуца гъол чагӀазда унел ругищ гьечӀищ тун гурого, гьав чиясда гьав чи дарс цӀалулейищ бугеб, лъалейищ бугеб, лъачӀогойищ букӀунеб, мугӀалимасулго мухьин гьабулей гьечӀо, я кӀвар кьолей гьечӀо, гъожо нилъер тохлъи гьечӀищ. ТӀаде жоялъе нилъеца цинги киса-кибего лъазабулеб буго росабалъги, гьанибги лъазабуна, кин щибаб росулъ гьав хасалал заманалъ хасго гӀаммаб дарс, нилъер какалъул, кӀалалъул, хӀалал-хӀарамалъул жоялъ бицун дарс буго, лъазабун, дарсиде рачӀунел чагӀи чан рукӀунщили балагье. Цого щибаб соналъ рачӀунел чагӀи цого 10-15 чи. Гьанже рузманалдеги бищун вагӀзаялде хӀажатав чи как бухьине мех щвараб мехалъ жанив вачӀуна, салам кьураб мехалъ къватӀив уна. Гьанже гъоб хатму салаталда цеве хадуб букӀун дарсидеги чи вачӀунаро гъол чагӀи. Цинги гьагъаб гӀаммаб дарсидеги рачӀунаро. Гьанже гъол хӀалица ккун рачине рес гьечӀин гъозда щибха нилъеца гьабилеб? Нилъеца нилъеего батулеб жо гьабиялда нилъ ургъизе ккеларищ? Нилъеда лъазе ккела, нилъ даимго гьанир рукӀунарелъи. Гъой ГӀаишатихъе, радияллагьу гӀангьа, ячӀун йиго цо гӀадан, жиндир ракӀ бицалъун, Аллагьасе гӀибадаталъе тирхиго букӀун гьечӀел жиндир. Цебе гъодин букӀунан, букӀунеб букӀун буго, цинги салафу-салихӀалги лъикӀал чагӀи ругел заманаялъ жодое гӀибадаталъе тавфикъ гьечӀел абун гӀарзалъ рачӀунел рукӀун буго жодор устарзабазухъеги, цере ругел гӀалимзабазухъе гъол чагӀиха. Гьанже ГӀаишатица малъулеб буго, радияллагьу гӀангьа, гъолда, дуца дила хвел-рехси гӀемер гьабейила. Хвел-рехсел гӀемер гьабейила, гьебмехалъ дур ракӀги тӀеренлъила, дуе гӀибадаталъе тавфикъги букӀинилан абун. Хвезе вукӀин лъалев чияс гъов хун хадуб батулеб жоялъе цӀакъ бахъула, жигар бахъула. Цинги гъоб хвел гьадин малъараб мехалъ моцӀидасан рачӀун йиго гъой гӀадан ГӀаишатие, радияллагьу гӀангьаялъе, баркала кьезе, дуца малъараб гьабун хвел-рехсиялдалъун, цинги жиндие кутакаб тавфикъ щванила гӀибадаталъейилан абун. Нилъеда лъазе ккола нилъ хвезехъин рукӀин. Цо заман-заманалъ къоялда жаниб, суткаялда жаниб цо нухалъниги, анкьида жаниб цо нухалъниги, цо-цо щуго минуталъ пикри гьабунани, нилъер цере рукӀарал чагӀазулги, нилъго, нилъергоги, гъоз цадахъ босаралъулги, гъозие батаралъулги, нилъеца цадахъ босизе щиб жо хӀадурлъун бугеялиги пикри гьабунани, диналъул вацал, нилъ цо дагьаб лъикӀлъиялде гьетӀула. Нилъего батулеб жоялъе нилъ гӀамалги гьабула. Гьединлъидал нилъее Аллагьас тавфикъ гьабеги, нилъго хун хадур ратулел гӀамалал цадахъ росизе гӀамалал хӀадурлъизе. Гьединго цинги гӀемераб заман буго нилъер цӀад бачӀого, цинги гӀазу, хӀисаб гьабеха, гӀазуялъул баялъул кинаб положение бугели. Цинги ХӀасан устарас цӀад гьариялъул дугӀаялда хъвалеб буго, цинги Аллагьасдехун бугеб мунажат буго дугӀа, гъолда хъвалеб буго, гьаб унгойила гьаб, цинги цӀад къотӀиялъе сабаблъун жив ккун ватанилила, дуда цеве щвараб къоялъ кинабниги хӀутӀ хъумуралъги, гӀадамазги, гъед хӀинчӀалъги, рухӀ чӀаголъиялъги жиндаса къисас босани жинца щибила гьабила Аллагь, жиндир мунагь бихьун течӀого Аллагь дурго цӀобалдалъун цӀад байилавун гьарулев вуго Аллагьасда. Нилъецаги цо тавбуги гьабун, цинги Аллагьасдаги руссун, цинги цо тавбу гьабизе къваригӀун буго, нилъер иццал къунел руго, лъимал дагьлъулел руго, цинги гьав жоялъ тӀоритӀил абулебха, Аллагьас нилъеца, нилъер рагъалда, ракьалда пасалъи мунагь цӀикӀкӀараб мехалъ, жинца зодоса рещтӀунел рахӀмат къотӀилилан буго Аллагьас. Нилъ сабаблъун ккун букӀине бегьула гъов. Цо чияс сабаблъунги ккезе бегьула тӀолго халкъалъе гӀоло, цинги халкъалдаса рахӀмат нахъе чӀвай, цинги гъов Муса аварагас Аллагьасда гьарараб мехалъ, цинги, дуца дила цо гъорлъугев цо-цо чиясул мунагь сабаблъун щайин, тӀолго гӀаммаб халкъалде мунагь балагь биччалейилан абун, Аллагьасда гьарараб мехалъ, цинги, Аллагьас гъосде тӀаде, бохтадаса тӀаде цӀунцӀраби рахине ишан вугоха. Гьанже гъос цо цӀунцӀрал хӀалтӀараб мехалъ хача-кӀачан киналго нахъеран вуго гъос гъол жиндиго бохалде рахарал цӀунцӀраби. Гьеб мехалъ абун буго Аллагьас гъосде, дуца щайила гъоб цо цӀунцӀрал хӀанчӀараб мехалъ, гъо киналго цӀунцӀраби хача-кӀачан нахъерарал гъораса. Киналго нахъерарал гъос. Цинги гъодинго цо нилъер мунагь сабаблъун ккезе бегьула Аллагьас рахъаласан, цинги балагьал тӀаде риччайги, рахӀматал къотӀиги. Гьединлъидал цо тавбуги гьабун Аллагьасде руссине Аллагьас нилъее тавфикъ гьабеги, къабулаб куцалда дугӀа гьабизеги, чияр хӀакъал нахъе кьезеги, хӀалалаб лукъма кваназеги гьелъеги Аллагьас тавфикъ гьабеги. Вассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугь.